Enhorabuena, señora Calviño. Sigue usted sin decir una sola verdad, ni una sola. Es obvio que en España ni hay una recuperación justa, ni hay un crecimiento robusto, ni mucho menos hay una responsabilidad fiscal. Habla de ilusión cuando el IPC está por las nubes, casi tan alto como su ego. La subida de precios nos va a costar 20.000 millones de euros a los españoles. En el último año la luz ha subido un 600%, el aceite de oliva un 35%, el gasóleo un 33%, la carne un 15% o el gas natural un 11%, por no hablar de la subida de los costes de producción en la industria y en la agricultura. Los agricultores no saben cómo van a sacar su cosecha adelante. Si la naranja, por ejemplo, ya daba pérdidas, imagínese cómo está ahora. Pero a usted esto le da igual, porque la electricidad de su casa oficial la pagamos todos, igual que la gasolina de su coche oficial. La realidad es que la inflación les está viniendo de lujo para intentar cuadrar sus desequilibradas cuentas, y eso lo hacen a costa del bienestar de todos los españoles. Les da igual dejar tirados a las familias y a las empresas más vulnerables con tal de seguir en el poder. ¿Van a hacer algo para frenar la cuesta de enero, señora Calviño? Deje de crear pobreza y miseria. Y cuando me refiero a miseria, no solo me refiero a la miseria económica, también me refiero a su miseria moral. Esa miseria moral que ha demostrado poniéndose en el caso de los abusos a menores en el lado de los verdugos y no de las víctimas. Desde luego, ¿cómo le puede incomodar que nosotros lo denunciemos? ¿Cómo le puede asquear? Le diré qué clase de feminismo es el suyo. Es un feminismo ridículo y vergonzoso. La sentencia contra el marido de Mónica Oltra es demoledora. Abusó de una menor tutelada por una consellería que intentó ocultar lo que había pasado creando informes falsos. La acusó de mentirosa y de loca. Incluso la llevó al juicio esposada como si fuera una delincuente. ¿En serio que justifica esto? ¿En serio que esto no le importa? Nada, conteste. Aproveche esta intervención para rectificar. Siento vergüenza como mujer y madre. Las niñas sí importan, señora Calviño. Bien.